Southern Range Kheroni atum chepatirpi ponsi ingdeng 62 Wildlife Week 2022 Kheroni Southern Range asai hem athengno along alir alon pen ketalon pon. Wildlife Week along Karbi Anglong CCF SS Rao, Hamren DFO Rajit Ingti, lapen ke-ongdung Range Officer lapen atoi ani atum chetongdun. CCF SS Rao alangli chetongdunsi rat athengno lam chaipon. Pini arni aphan ke Elephant Day puta pu, lasi pini Kheroni along kepangreng ingnar penpen armu chejeng seta padoponlo. Lapente pini ke Chiti niphai 2 mate 2nd October, lasi India Independence kevan detpi apo Mahatma Gandhi mahang kethek arni pen pachetongdunsi bangso ajaimek sitame dengponlo. Ingdeng 68 Bharat angkang along pini la Marat Mareng api avik pati along dak nelitum ta Karbi Anglong hoi pen Kheroni area alongsi pini dak pati do, lasi dak nelitum Kheroni along kedo belek belek school college student atum pen hangsi pini procession damlo ingnar logot. Southern Range Kheroni a Ranger Monsing Tisso alangli ningjeponlo. Pini bangso ingdeng 68 Wildlife Week along lake Karbi Anglong apharman si dak talonponlo pusi alangli ningjepon. Lapen school, college, SGB, NGO atum aphan anta pangrumsi bangso Wildlife Week talonponlo pusi thanpon. এইটো মানে গোটেই ভাৰততে এইটো পালন কৰা হৈছে। এইটো সম্প্ৰতি ৰাখিবলৈ আমি অসমতো, বিশেষকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টখনতো, খেৰণি, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং, বন সংমণ্ডলৰ আণ্ডাৰত এইটো আমি পালন কৰিছোঁ। এইটো লৈ আজি আমি হাতী প্ৰচেছন এটা ওলাইছোঁ, ৰেঞ্জ অফিচাৰৰ পৰা অলপ মানে দুইফালে আমি এৱেৰনেছ এটা আনিছোঁ। এই সজাগতা অনাটো বহুত দৰকাৰ, কাৰণ ৰাইজে জানিব লাগিব বন্যপ্ৰাণীৰ কি ইম্পৰ্টেঞ্চ আছে, আমি কিয় ৰক্ষা কৰিব লাগিব, কিয় মাৰিব নালাগে। এই এৱেৰনেছ আনিব, মেইনলি সজাগতা আৰু সচেতন আৰু এইটো আনিবলৈ আমি এইটো এই সপ্তাহটো পূৰা পালন কৰা হ'ব। গতিকে সকলোৱে বন্য আৰু বন্যপ্ৰাণী ৰক্ষা কৰিব, এইটোৱে আমাৰ মানে সংকল্প। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.